Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose dushikiriza kuri numbonesha kure yacu kandi yanyu Muhuza TV. Numwanya tugiye kubageza ko amakuru ibiriko biravugwa bigezwe ko muri kano kanyanga mu gihugu c'u Burundi, akaba ari amakuru tuzakugaruka kuri vyinshi bitandukanye cane ku biriko biravugwa mu gisata ca politike be n'ibindi vyinshi biriko biravugwa irya nino ngaha mu gihugu c'u Burundi. Muri uno mwanya rero mu gihe ku munsi w'ejo nkuko twagiye turabigaruka ko mu makuru yacu agiye atandukanye twabagejeje ko hategekanijwe igikorane cyo gushimira Imana mu mugambwe CNDD-FDD kinategura amatora azoba kugenekerezo ya 2025 uyu mwaka w'ibihumbi 2026 azobera ku ngoro nkuru y'umugambwe CNDD-FDD. Na amatora azogaragaza ugomba kuba umunyamabanga mukuru mushasha w'uyu mugambwe nanone azotwara mu kiringo c'imyaka 5, aho binavuga yuko hari impande nyinshi zicunganye mu mugambwe uri ku butegetsi. Muri aka kanya rero hariko haraba rukokoma idasanzwe ibihangange vya CNDD-FDD. Aya akaba ari amakuru dukura hafi y'abegereye President Ndayishimiye yemeza ko muri kano kanya hariko haraba inama idasanzwe hagati y'abajenerali bahoze bagwana muri CNDD-FDD. Ni inama iriko irabera iwabo wa President Ndayishimiye, aha ni Igitega. Iyi ngo ni inama idasanzwe yo makuru adusumira, ni inama itangwe mu mwanya muto uheze mu masaha make aheze, aho ngo ari inama ishobora no gushika ku isaha 4 z'ijoro nkuko amakuru yacu adushikira abivuga. Bamwe mu baturonsa makuru cyane abagendanira abategetsi batandukanye bakavuga ko ari inama yatumwemwo abantu bake cyane gusa kandi nabo bafise ipete rya generale gusa, no kuvuga ko atanumwe ari munsi y'ipete rya generale yo ba mu gisirikare ndetse no mu gipolisi arimwo. Sabo gusa kuko umusivile wenyene arimwo, no kuvuga umuntu atabarizwa mu nzego z'umutekano, ariko nawe yazibayemwo ari Gervais Ndirakobuca kuko muribuka ko yakukurutse mu mezi aheze, no kuvuga mu mwaka w'ibihumbi 2025 ndetse na Reverend Ndikuriyo nk'umunyamabanga mukuru umugambwe uri ku butegetsi uriho muri iki gihe. Nkuko amakuru adushikira rero benshi baripfuza kumenya ibihangange vyo bavyishikiye muri iyo nama yatumijwe ko na President Ndayishimiye ndetse nabo kwantare bamwe ngo bakorera mu biro vy'umukuru w'igihugu. Ni mugihe kandi biriko biravugwa ko ahantu inama iri kirabera umutekano wakajijwe cyane, bakizuye abapolisi bacungera ikirimba c'umukuru w'igihugu nebo bonyene bimanukiye. Mugihe kandi nubundi nkuko bisanzwe abapolisi bagendanira abategetsi batandukanye nabo baje babaherekeje muri iyi nama, ariko nabo bikavugwa ko boba bigijwe kure yaho inama iriko irabera. Inama rero ngaba ari hafi yaho iyi nama iri kirabera, akaba ari bamwe mu batoranijwe na President Evariste Ndayishimiye afashanyije na General Prime Niyongabo kugira ngo bacungere umutekano atagira na kimwe gikoma mu nkokora iyo nama. Nkuko bivuga nta muntu ataragwanye yatumiwe muri iyi nama. Abari muri iyi nama naba abakurikira: harimwo President Varisito Ndayishimiye nk'umukuru w'igihugu, uyu akaba ari nawe wahamagaje iyi nama. Hariho General Gervais Ndirakobuca, uyu nkuko mubizi yarajijwe amabanga hambaye mu nzego z'umutekano z'igihugu, yaba umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano, ndetse kandi umushikiranganje wa mbere ari nawe yasubiriye General Bunyoni mu gihe kuri ubu ari umukuru w'inama nkenguza amateka. Harimo Reverend Ndikuriyo umunyamabanga mukuru umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD muri iki gihe, ashobora kongerwa ikiringo ciwe kigira kabiri canke se nubundi nta kironswe. Reverend Ndikuriyo nawe murazi ko yabaye umukuru w'inama nkenguza amateka, akabara n'ishiramwe ry'umupira w'amaguru ngaha mu gihugu c'u Burundi FFB. Harimwo General Prime Niyongabo ariwe chef d'état major ngaha mu gihugu c'u Burundi. Chef d'état major General Prime Niyongabo nawe yitavye iyi nama kuko atwara igisirikare c'u Burundi. Harimwo General Etienne Ntakarutimana batazira Steve uyahoze atwara iperereza. General Gabriel Nizigama batazira Tibiya yahoze ari umuyobozi mwishikira wa President Nkurunziza na President Ndayishimiye, kuri ubu akaba ari umushikiranganje. Sabo gusa kandi kuko harimo ibindi bihangange bitandukanye. Nkuko twatuvuye kuri General Gabriel Nizigama batazira Tibiya, harimwo General Joseph Ngendabanka batazira Warioba, uyu numwe mu bajejwe kugura no gushingura ibikoresho by'igipolisi. Harimo General Christophe Manirambona batazira wa Kenya asanzwe ari cegera cy'umukuru w'igipolisi, no mu General batazira Gipfungu Sinzakaraho Joshua Tanaze yahora mu buserukizi bw'u Burundi New York muri Amerika. Harimo kandi General Emmanuel Miburo batazira Komatera atwara NSS, ndetse na General Leonidas Ndaruzaniye. Hakaba kandi harimo General Silas Ntigurirwa atwara kabine militaire ya President n'abandi batandukanye. Biragoye kumenya neza ico iyi nama iriko irigako.
gusa benshi mu byo bariko barakeka bariko baravuga yuko inama yoba ari yo gusubiza hamwe mu mugambwe CNDD FDD. Ariko kandi nk'uko biriko biravugwa, bamwe mu bihangange vya CNDD FDD bari bipfuza ko iri koraniro kaminuza ry'uyu mugambwe rizoba kugenekerezo ya 25/0 uyu mwaka w'2026 ryari kuzoba Arengiyome Bunyoni, ni ukuvuga yahoze ari umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi ndetse yanabaye mu nzego z'umutekano igihe kinini kuva umugambwe ushitse ku butegetsi mu mwaka wa 2005 yohabwa ikigongwe, yogirirwa ikigongwe na Perezida Varisito Ndayishimiye. Benshi bakavuga ko rero kuba inama yatumiyemwo General Gabriel Nizigama Batazira Tibiya na General Etienne Ntakarutimana Batazira Steve cyo bari ikimenyetso cyerekana ko bishoboka ko iyo nama ifise n'intumbero zo guheza indyane zimaze igihe hagati y'ibihangange vya CNDD FDD, ngo bari inama yo kuba bagiye kumvikana. Kuva General Bunyoni, General Gabriel Nizigama ndetse na General Ntakarutimana bakuye mu mabanga mu mwaka w'2022 hari muri Nyakanga, agakurikira ifatwa rya General Bunyoni muri Ndamukiza umwaka w'2023, icuka cagumye ari kibi hagati cyane y'ivyo bihangange. Mbere binatuma mu banywanyi ba CNDD FDD haguma ibihuha bitangwa mu matamatama ko President Ndayishimiye ashobora gutembagazwa umwanya uwari wo wose. Ngizi zankano zarateye ubwoba President Ndayishimiye kuva hatangwe no kunugwanurwa ko General Gervais Ndirakobuca utwara inama nkenguza amateka na Reverend Ndikuriyo nabo bari biyunze ngo bagwanye President Ndayishimiye. Bamwe bati kuba Varisito Ndayishimiye yatumye ko ino nama muri iri joro mu rugiwe mu Kibimba ngo ninzira President Ndayishimiye yibajije ko yomufasha gusubiza hamwe n'ibihangange imbere y'uko iri koraniro kaminuza ry'umugambwe CNDD FDD uba. Mu mateka ubundi y'abasendede FDD nga kenshi hari ibintu batumvikanamwe, ngiyo bacanyemwo ntibasubiza hamwe, ahubwo haraba uruhande rwiganza rukanesha urundi. Niko vyagenze igihe Jean Bosco Ndayikengurukiye yatembagaza Ronald Nyangoma, niko vyabandanije Petero Nkurunziza na Hussein Rajabu batembagaje Jean Bosco Ndayikengurukiye bageze ku butegetsi. Vyabandanije gutyo mu gihe President Nkurunziza yikura ku ruhande rwa Hussein Rajabu mu mwaka wa 2015 na hatandukana n'abiyamirije ikiringo ca gatatu abari kumwe na Godefroid Niyombare n'abiswe ba hatangura ibiba bivuga kutumvikana mu butegetsi imbere bakanabibeshuza ngo ariko vyama birangira impande zihanganye zisekanye. Abantu benshi bakavuga ko iyo abasendede FDD bakoza amanama bita yo gusubiza hamwe ngo nivyo bita mu Gifaransa gagneux du temps, impande zose ziba zibona ko zitararonka ingufu zikwiye zo gusekana, rumwe rwose ngo ruba rugiye kwiga uko ruzoruhira kunesha urundi. Muri kahise cabonetse ngo nuko umukuru w'igihugu ariko ariwe kenshi atomborera mu kanya baba bihaye ngo tubihe iminsi turabe ibizoba kugenekerezo ya 25/0 uyu mwaka w'2026. Ni mu gihe kandi ikibazo ca Bunyoni ngo naco ari ikibazo kiriko kiragaruka cyane mu banywanyi b'uyu mugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD. Ikibazo ca Bunyoni ngo naco kiri mu bibazo bihangayikishije cyane ibihangange vyo muri uyu mugambwe, mbere kuko ngo benshi bavuga yuko kuba Arengiyome Bunyoni apfunzwe bigaragaza ko hari bamwe mu bo bagiye barakorana bitanezereye cyane, ndetse Varisito Ndayishimiye nawe akabona ko kurekura Bunyoni vyoba yaka iteka nkuko benshi bariko barabivuga. Muri uyu mwanya tubageje ko iyi nkuru hari amakuru avugwa y'umudandaza ngo yitwa Nzoyisenga Celestin yoba amaze amezi 4 anyurujwe. Kuva ku genekerezo ya 19 kwezi kw'icenda umwaka w'2025 hari umudandaza yitwa Nzoyisenga Celestin atazwi irengero. Yatanguye kugira amatati n'umudandaza w'ingozi yitwa Minani Jean avuga ko ari mu bavuga rikijana h'ingozi. Mu nyuma Nzoyisenga Celestin yahavuye anyuruzwa n'abantu baboneka nk'abakozi b'iperereza. Ngo birashoboka ko Celestin yoba yarambitswe ibijanye no guhungabanya umutekano nk'uko vyagendeye abatari bake banyurujwe n'iperereza mu mwaka uheze w'2025. Ni mu gihe abaryango ba Nzoyisenga Celestin bo bariko barasaba ukuri ku vyashikiye uwabo. Nkuko amakuru adushikira uyu Celestin ni mwene Ndabahangamye Kazimiri na Nshamihigo Consolate, yavutse mu mwaka w'1991 ku mutumba wa Rumbaga komine Busiga mu ntara ya Ngozi yahahora. Uyu ni umudandaza mutoya, urugo rwiwe rurahitwa Tenga Gahwama muri komine Mutimbuzi yahahora. Celestin arubatse akaba n'umuvyeyi w'umwana umwe. Abe bakavuga ko Nzoyisenga Celestin atabijanye na politike bamuzimwo, ariko uburyo yafashwemwo ngo birashoboka ko yambitswe ibijanye na politike. Ni benshi vyagendeye gutyo mu mwaka uheze, mbere batigeze basubira kuboneka gushika ubu. Reka tugaruke kandi nanone ku matati ya Nzoyisenga Celestin ndetse na Minani Jean.
Ibyago vya Nzoyisenga Celestin vyatanguranye n'amatati yagiranye n'umudandaza yafata nk'umugenzi uyu yitwa Minani Jean w'Ingozi. Nzoyisenga Celestin yagize iciyumviro cyo gutanguza ihinguro ry'imikate Boulangerie Mwitenga maze agurana miliyoni 12 mugenzi we Jean Minani. Boulangerie yarayikoze hanyuma iramuhombera. Amaze kubona ko homvye yahisemo kuguruza aje gupagasa ijuba muri Sudani y'ubumanuko mu ntumbero kugira ngo abashe kwishura iryo deni bitagoranye. Ageze Juba kandi yahavuye arondera Minani Jean amusaba ko yoza aramurungikira make ukazoza arayaronka kugeza akwije miliyoni 12. Minani Jean ntivyamuguye neza, yamwishiye ko atamahera y'ibice bice akeneye. Celestin yaranarungitse miliyoni 5 za mbere, Minani aranka kuzakira. Haciye imyaka 2 Celestin Nzoyisenga yaragarutse mu Burundi. Muri Sudani ntivyari bikimeze neza. Niho rero muri mukakaro uyu mwaka uheze w'ibihumbi 2025 yacagarikwa n'abapolisi Mwitenga. Itariki ya 4 Myandagaro umwaka w'ibihumbi 2025 baca bamudugana Ingozi arapfungwa. Yapfungiwe rya deni rya Minani Jean. Nyuma y'ukwezi apfunzwe, Celestin arekuwe abanje kuriha miliyoni 4 agenda yemeje ko ayandi asigaye azoza arayariha gahoro gahoro. Inshuti n'abagenzi bariruhukije babonye Celestin arekuwe, ariko ntibari bazi ko Minani Jean nawe yareye ko atagahengwe azomutorana. Mu kwezi yamaze mu gasho Ingozi, Celestin yabonye bamuzanira ko ubundi munyororo yavuga ko yitwa Janvier. Uyu Janvier yavuga ko avuga ku Musaga mu gisagara ca Bujumbura. Yavuga kandi ko yaje mu Burundi atorotse mu Rwanda. Uyu munyororo yaje amwikundwa kaza ko baba nk'abagenzi. Mu minsi mike Celestin yararekuwe. Janvier nawe acare kugwa iminsi 3 nyuma ya Celestin. Janvier akire kugwa yahamagaye Celestin ngo aze kumutegera ngo anamwereke urugo rwiwe bazohore baramukanya nk'inshuti bapfunganywe. Celestin yaramwakiriye amujana ku rugo iwe aramuzimana, hanyuma mufatira taxi arataha ku Musaga. Aho hose rero Celestin ntiyigeze abona ko ibi bintu bishobora kubamwo umutego. Kugenekerezo ya 19 murantunge kugenekerezo 19 Nyakanga umwaka uheze w'ibihumbi 2025 isaha 8 n'igice Janvier yatelefonye Celestin amusaba kwihutira gutaha kugira babonane. Celestin Nzoyisenga gishika mu rugo iwe Mwitenga yahasanze igitero cy'abantu 6 bambaye impuzu zisanzwe. Abo rero nibo bamufashe bagenda bamujanye kuva ubwo umuryango wararondeye hose mu busho bwose urabura. Mwibinyuruzwa ryiwe kandi haravugwamwo uruhara rw'iperereza. Umuryango wa Celestin Nzoyisenga waritwaye muri police judiciaire Bujumbura, abo nibo mu matohoza bahavuye batora witwa Dieudonné Ngendahayo mu Rugombo nk'umwe mu bavuganye bwa nyuma na Celestin Nzoyisenga kuri telefone. Dieudonné Ngendahayo asanzwe adandaza imiti y'ibiterwa mu Rugombo. Muri police judiciaire Dieudonné yari yemereye ko yarimwo mu bahagaritse Celestin Nzoyisenga, yavuze ko cyari igikorwa cy'iperereza ryo mu Cibitoke yakoranye n'iperereza ry'Ingozi bivuye kwa Minani Jean. Dieudonné yavuze ko Celestin yashikirijwe iperereza rya Cibitoke. Nkuko rero amakuru abandanya adushikira, ifatwa rya Celestin nyuma y'iminsi 3 gusa apfungiwe muri police judiciaire Bujumbura, Dieudonné Ngendahayo yarasohowe agenda ajanywe n'iperereza ryo mu Cibitoke. Abaryango ba Nzoyisenga Celestin ntibazi ko yoba yaciye yidegemvya nuko hari icakurikiye. Kugeza ubu umuryango wa Celestin Nzoyisenga uripfumbereje ntuzi ko abakiriho canke ko yishwe. Umuryango ugasaba iperereza ko ryo bumenyesha iyo ryashize uwabo Celestin Nzoyisenga. Aha rero ngo harimo kandi n'ubundi n'icigo gikomeye cyane mu vyashikiye Celestin Nzoyisenga uyu yanyurujwe n'iperereza ryo mu Rugombo rifadikanije n'iperereza ry'Ingozi. Mu mwaka uheze hari inkuru yigeze gushirwa abona na Pacifique Ninahazwe avuga mwe mu mayeri y'iperereza ry'u Burundi cyo yapfunzwe umuntu iperereza rikeneye gukoranwa amakuru ricarirungi ko bapfunganwa yigira umugenzi kugira musopa amajambo. Ntidushobora kumenya ivyo Celestin na Janvier baganiriye bagipfunzwe, ariko ivyakoreshejwe mu iperereza kugira bagirire nabi Celestin Nzoyisenga ntankeka ko vyazananye muri kino kiganiro. Ngo bitanashoboka ko mu iperereza aribo batumye Janvier ivyo abwira Celestin kugira bazoce babimwagiriza. Benshi mu bantu banyuruzwa n'iperereza hajemwe ikibazo kijanye n'ivy'umutekano. Birashoboka ko hari ibijanye n'ibirobere Janvier yaganirije Celestin. Abantu benshi boza bariyubara babonye abantu batazi babasanga aho bapfungiwe bakigira abagenzi babo, mbere kenshi bakaza babaganiriza ibintu bikomeye vy'ibanga. Abo nibo bama rero bakwegeye abatari bake. Uwamenye vyashikiye Celestin Nzoyisenga kandi nanone yogira ico shikirije muri commentaire kugira ngo tumenye ivyo dutangaza kuri inkuru ndetse kandi dutangaze n'inkuru yizewe.
Ni mugihe kandi yarandi makuru turiko turarondera ya bamwe mu bategetsi bakorera hanze y'imbibe z'igihugu c'u Burundi baba bahamagajwe na President Varisito Ndayishimiye kugira ngo baze kumufasha mu bintu bimwe bitandukanye harimo n'abaserukira ibihugu vyabo hanze y'igihugu c'u Burundi. Ayo makuru nayo turiko turategura kugira ngo mu misi iri imbere tuzoya abagezeko. No Muhuza TV rero Imana iba hezagire mu bikorwa vyanyu vya misi yose muriko murakora.